Amser maith yn ôl pan oedd tywysogion yng Nghymru yn dywysog y deheubarth, tywysog Powys neu dywysog Gwynedd. Dyma oedd y teyrnasoedd. Ond roedd Owain Glyndŵr yn 1400 mewn sefyllfa ei alw ei hun yn dywysog Cymru gyfan. Ac mae ardal Llandysul yn chwarae rhan bwysig yn sut y gallai hyn fod wedi bod. Roedd mam Owain Glyndŵr yn tywysoges o teulu frenhinol De Cymru, sef y deheubarth fel o'n nhw'n galw fe. Ac roedd e'n gynnwys o holl De Cymru. Wedyn, drwy'r oesoedd, oedd y teulu yn colli rym mwy a mwy o tir yn cael ei dwgyd gan y frenhinoedd Lloegr. Ac jyst cyn amser Owain Glyndŵr, roedd dim ond dau cwmwd o hen Sir Geredigion dal gyda nhw, a sef ar ardal Llandysul a'r ardal Adpa. Aroswch funud, cwmwd. A beth oedd y cymydau, oedd yr hen system canoloesol oedd yn mynd ôl i amser Hywel Dda a'r ffordd o trefnu beth o'n nhw'n galw'n gwledydd yng Nghymru. So oedd Ceredigion yn draddodiadol wedi bod yn wlad tu fewn Cymru. A trwy fam Elen, oedd Owain Glyndŵr wedi etifeddu yr arglwyddiaeth ar y doi hanner cwmwd yma. A hwnna yn swyddogol mewn ffordd oedd yn rhoi hawl iddo fe i ddatgan ei hunan yn tywysog Cymru. Felly trwy ei dad, Gruffydd Fychan yn etifeddu dywysogion Powys Fadog, a trwy ei hen nain yn ddisgynydd i Gruffydd ap Cynan a Theyrnas Gwynedd, a trwy ei fam yn arglwydd y deheubarth, Tywysog Cymru. Yn Llandysul y dywysodd tatgu Owain, tad ei fam, Tomos ap Llywelyn sefydlu ei lys, ac yma felly y bu ei fam fyw ac yn bosib iawn y bu Owain yn chwarae yn yr afon a'r coed yn Llandysul, ond ym mhle yn Llandysul roedd y llys. Pan dych chi'n ddechrau adrych ar y daearyddiaeth y bentref, dim ond ardal bach rownd yr eglwys, roedd Llandysul yn y hen oesoedd. Ac does dim lot o lef yna i llys Owain Glyndŵr bod, ond dan lle mae Gwesti Porth yn sefyll. Nawr, mae'n yr unig lle dwi'n gallu meddwl lle roedd y llys Owain Glyndŵr yn gallu fod. Ond mae'n edrych yn debyg nad oes llawer yn gwybod am yr etifeddiaeth hon. Bron y neb. Bron neb. Ac chymod, pan dych chi'n meddwl yn dyffryn dyfodwi, mae pobl yn dallu Owain Glyndŵr a cysylltiadau fyna. Mae'n rhyfedd bod De Ceredigion gyda hawliau cystal ddim yn gwybod dim byd amdano fe. Wel, dwi eisiau troedio ble yn sicr y troediodd Elen ferch Tomos ap Llywelyn, ei chwaer marged a'i mab Owain Glyndŵr. Dath John lawr i siarad â fi a mam a dad, gym ni gael amdano fe, a oedd yn arbennig. Gym ni'r cymdeithas wedyn ni Owain Glyndŵr lawr fyd, fel bod nhw'n gallu cael cyfle i weld popeth. Ie, mae'n rhywbeth eitha anghyfredarwydd, gwir y gwir. Ni wastod wedi mwynhau peint fach yn y porth yn Llandysul, ond wy'n credu o nawr mlaen byddai'n mwynhau hi hyd yn oed yn fwy. I Owain a'i fam Elen. I Owain a'i fam Elen.